Hari ini kita sudah melakukan kunjungan kepada Abdul Muthalib, mantan kombatan GAM atau yang lebih dikenal dengan Go Gasien. Jadi bantuan sementara. Nyoe bantuan bersifat sementara. Bantuan bersifat sementara ini. Nyoe berarti kursi roda nyang dibutuhkan. Dan nyang lanjutan juga lagi tak gabung berarti kan nyang butuhkan biaya dampingan. Hanya ubah dah gaju karena BPJS. Kan? Tapi dampingan jih nyoe. Ureueng dampingi. Nyan na dari pemerintah, dari Pak Bupati itu na. Yang kedua itu tak bekas. Nyang tu, oke, ureueng udeh kan? Jeuet tameuubat. Oke, tameuubat. Jadi perang dalam tu kan jeuet tamat dah. Belum. Yang berarti generasi lanjut jih. Dah, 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 pensiun. Oh, wala ini. Nyan kamoe nyang muda-muda tu. Nyang tingkat 17 thon ini. Oh, mana nak awak tak. Punya awak tak tahu apa nak ngumpul atau ni. Jadi dia ngumpul. Berarti ureueng nyoe tinggai dilanjutkan. Lanjutkan. Tinggai dia apa-apa. Oh, kali puji karena berarti yang kurang tinggai diperbaiki, lanjutkan yang kurang. Yang hana beutôi itu pegang. Ya. Pembina saya, pembina. Ha? Yang penting berarti penggerak pun kana. Awal-awal. Ha? Berarti kamoe nyang muda-muda nyoe nyang lanjutkan. Nyoe saleuem kepada Pak Abang Ruki. Oke. Oke, kita rekam. Rekam. Assalamualaikum. Nah, rekam. Nah, pegang. Rekam. Nyoe saleuem ke Pak Bupati, ke Roki. Dan na gurèe jih Teungku Cen nyan jati hana dalam mira. Gurèe phon Ruki, ya. Teungku Cen gurèe nyan? Oke. Di Alue Mirah, ha? Di Alue Mirah. Nyan gurèe. Sama ada mungkin bantuannya na batas-batas sih. Ya. Nah, yang, nah, kalau pula lagi bantuan dari pemerintah. Ya. Harus ada lengkapi berkas yang baru. Mana, anjing? Yang lagi contohnya, nyoe tu ni. Nyoe tu tak lengkap berkas ni. Mana lengkap nyoe. Oh, ka papai nyoe. Oh, tembak pejeh. Nyang kamoe teman-teman nyoe. Nyang lôn nyang tahu. Kamoe. Kamoe ka tai apa? Meunyoe lagi nyoe awai thon. Buleuen 1, buleuen 2, buleuen 1 nyan kamoe di pemeriksaan. Berarti nyoe kamoe teungoh pemeriksaan nyang ata thon baroesa. Berarti meunyoe ata nyoe pemeriksaan thon keu. Sebelum tu peumata nang tuan. Cukup mata. Baroe nyang na bantuan pelatihan keterampilan, tapi umur 30 sampai 30 thon. Oh. Lama. Gas, meulakèe izin kamoe. Bagah kuli. Bagah sehat lom, bah jeuet tamah kuli lom. Ya, alhamdulillah. Kan kadang rindu dah tamah kuli lom kadang. Rindu ibadah. Hai, watèe tae, tinggai keu ibadah nyang ka tinggai nyang na. Ya, betul. Cukup jai. Dengan tawoe keu pangkai, keu tawoe keu diri. Gèt nyoe na, lakèe dingko. Dan nyang dibutuhkan nyan saboh nyang memang peureulèe that-that keu roda. Kali ka teuka. Kemudian nyang peureulèe that-that lom nyan biaya dampingan pengobatan nyan teungoh taupayakan. Jadi, lhèe boh bantuan. Hai kali tacek berarti kondisi berarti lhèe boh permasalahan dah temu, lhèe boh taupayakan bantuan. Sembako, tempat sementara, kursi roda yang memang dibutuhkan ya, biaya dampingan pengobatan yang teungoh taupayakan. Saya bantu di manusia. Eh? Nama sama? Nah, nang WA mantong, nang WA nang peugah nan droe lam media pun teuka tamu. Boleh, kamu mulai jadi tu, bah? Kita bersama PKH, PKH wilayah Pantai Bidari, Pak Geuchik Desa Seunumbuk Saboh. Kita sudah lihat kondisi yang bersangkutan langsung bahwa beliau sedang mengalami sakit stroke kurang lebih 1 tahun 6 bulan. Sekarang untuk bantuan bersifat sementara sudah kita salurkan sembako dan juga kursi roda. Dan bantuan lanjutan lagi akan kita upayakan biaya dampingan pengobatan.